Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sini Bapak akan menjelaskan cara penggunaan tang krimping kabel. Ya. Tang krimping ini mempunyai beberapa fungsi. Ya. Di sini pisau yang pertama. Ya. Pisau yang pertama itu yang hanya satu. Ya. Pisau satu ini fungsinya untuk memotong kabel, meratakan kabel. Ya. Terus yang dua ini untuk memotong kulit kabel. Ya. Kalau tadi dipotong semua, yang satu, ya, atau diratakan. Kalau yang dua ini hanya memotong kulit luarnya saja. Ya. Cara penggunaannya, biar kita tidak bingung, ya di sini ada tombol pengunci. Tombol pengunci ini salah satunya berfungsi untuk memastikan, ya, untuk memastikan kita mengetahui bahwa krimpingan kabel itu sudah sesuai atau belum. Artinya apa? Jika kita menekan seperti ini, ya, kalau misalnya belum sesuai, dia tidak akan berbalik. Tapi kalau misalnya sudah sesuai dengan ketentuan yang ada, pas kita tekan, dia akan berbalik secara otomatis. Ya. Misalnya seperti ini, kita anggap mengkrimping kabel seperti ini. Ya. Oke. Kalau kita tekan belum sampai ujung, ini artinya hasil krimpingannya itu belum sempurna. Ya. Makanya kita harus tekan lagi. Kalau sudah tekan lagi, dia berbalik sendiri. Jadi sudah dipastikan krimpingannya itu kuat. Nah, ini salah satu dari tombol pengunci. Ya, fungsinya. Terus kedua, ini juga untuk memudahkan kita sebagai pengguna. Ya. Jika kita mau memotong kulit kabel, artinya apa? Tombol penguncinya itu menghadap ke atas atau membelakangi telapak tangan kita sebagai pengguna. Untuk memotong kulit kabel. Ya. Kalau untuk memotong kabelnya dipotong secara lengkap, dipotong secara rata, itu penguncinya menghadap ke telapak tangan kita. Jadi ini adalah fungsi untuk